Ndizi TV. Ubu n'ibigori byonsi. Ndizi TV andonsia sovega ndichinga kichaba nokukora ne asomuru Omogano yuko yakiri tukuri Jumatano ujakinse biri cyamaroba yinsise tuyiga no tokole tabagani bakirengenje bazenga kibaki netembere mu kibakorera sensi to ya Kenya no nzigisiko boigo gaibare nandi gaibaro biri tigo cyose na kore ne asinjira abena situkura robe nanche guikomeyona na abo tubwa twetera sense moye mitandao Facebook tonyora Ndizi TV digital boiga sense ya YouTube na abo tonyora Ndizi TV zo nyachinga na abo tweet @Ndizi TV news boigo kenengel kiya na bogo tuma gwetera sinamba era seskini ya igurabu ende otutomiro uchumbe ya nyinge alozenga kyoya ngakanda takuliri morobidi tukula lero na thalire uika sensemo ya marani ninchiko tebu no mugeni one kana ikire asinga ya cyo tudainga kebore tu ngakia kinire tenda mwana eli bagara tukwani ase marogo yabonye karibu sana ndo kwanza wano kwani mwanchu mudira materiali ya mono omo mwanchi ayo ligeretie Ndizi TV na okwanira bwasore abantu baminto Gusii engima asemure ngenkuru kwa Dr. Zachary Orori onde omoiboru wabwe kenyoreke kyabo gitutu chache north ensemo ya Nyagoto na baigo na ende angoteba babone mambia bono mbia mono nyasaye numuya atumiranirie bagani bayikirenka yanega toji gosanga ayaro aria turasange kero kenda abwe sotegerete osayo rigeretie na bora nyore rimo gosabere ayako kokonya naye kuchigosio echuma nere goterie chumende nere goterie chumende biasa no majumere ko igura yani gotoni na daktari Zachary Orori mujaro da ine riede daktari ndo ba daktari ya masomo ndo ba daktari asum urioko konya barwire ajo tenga ye riede ri makura da bingo ngai riede daktari nilio mo nyagitari ko beta chisindani ko daktari ndi bono dia masomo mbia mono sana Brighton nje yon mbate degree ya PhD tali elia yo mariogo yo tindie physician igonde umunyagitari ase amasomo mbate degree ya PhD via sana bona sana ya bana bande ba go tosekinga kinde ko ba discourage ya bande na permanent head damage elie tali bo wano yigo goete ino moba via sana wanto jagira ali inse kabisa nkai daktari Zachary agi kuna nakuwa na kare daktari Zachary Orori igaiboire kenyorukia bogetutu chache not asakuru kunga mwamunari yeye nengare wana igase nda semwache nkeye kenyorukiria ke kuru kunyagoto aiga nyagoto no ngiboire abaibori bane bachire bonse kibayo yondo mwana ukabira se family yotora abana 11 na nyasaye no muyatu yansintore aba murasita abasubati aba murasita na abasubati bane angai 11 lakini abana mbare babere bachiete mapema wantu katigara kianda abakianda no otore nyasaye numuya babare nto mukwana dirie tano nyojire neromete bagusimurije onde abayiburi bakuru kwa mwaka kuri kwa Mikaeli Orori no munginare kuri Pacifica Kenanda abono maremu bararire wana atotigarete nabana kono gwathire ne mwibure turende komino yomo no ya bandi barari tibabire kimwiburu asenke gababuri bainoje okwiburu okuyale ne bayibure lakini Obutakambwa ngo zini bone mwebure duasa abantu mwari kwenyara daktari. Igotwa ibure tue Brighton igotwa ibure tue ngaki
umuchie urengo mutaka ubutaka obwere yamba tebi nga tware kurara onye na inyora mbuguri kibicha goja mboro kinyumba tware kurara enyombo obunyansi bwengerire paka bwetani rya magachi enyombo eri obunyansi esaiga bwetani tya magachi kigoro wone mbure gutukumuraire nsa diyo igoro na ende tware kurara diyo kumuraire nsa muko na kubara kinga nange nibutuko gwetari esema mabagari ekero mwakire mugasokorisi cyombe omukubekira ne ekelisi ningogocha gutangana bwango arusiri iyo tiritwerwa erinde mogocha gocha uri migererio cyekona ari sakabaga kari imbure tari gutwa mogocha gocha moja mwana ore yature mubekeri eri abo nande buye bisiri iyo promotion gacha di chambe bono likabari ligaitani di kera machambi achagete kono ine promotion bono twari kwebisi chambi kwara kwebisi nande mwari ringa kwiringa nirimeiga ukwiringa niri chambe ime yobana libwebiseti abona abuno watwaruye to botaka obwere mwakagiye bana gote abarindo botaka obo emyaka iyo yarenge emyaka ya 60s late 60s kucha 70s toroji kuchi magega twarenge imwana rende ntware kumanya korora bintu binde na ndo inyore nga esugukwe y'abantu bagoteba abantu bakuria ntwe esugukwe na ryo katware kunywe chai madukande chai yarengi igo kware kukanyese kukweke ono nali muraroseri kwe chai munyweri tukodiriye suguku na ande turungi kero genda mabere tai ono kinende namutwa kinete uye sana kero mete tingo kuburi gosinkwa somete apo ino bya sinkwa somete kero kwigire PhD kinenda kuburi rende na kaimba kwirite skuru rendo mutaka bwari ngo ngaiwacha kite skuru skuru na ntwa chiete gose njena chiete na ba minto skuru na chakirite igo ya korokwengoto engoto yere bitunu bire yuraria noere ona chakirite niyo boroso bono eyo boroso wono ekero yacha ekachinga kigete nkarwara nka drop out of school nkarwara nkabe kunyabondo hospital na bere to emetienye emenge iriyo kurwara nonyore class class 5 nkarwara nkagenda nyabondo nkamenya ororo amatuka amanga ngo batu years nde secondary ku school abagisange bana abandi bakagenderera bakantiga mayo bakande secondary one later ekaro narwa aria nyagitari nkanyora nga ginta kete ko gende school abantu batebirio mugaka ng'omwana igari gutangana orogiru bono ngo itware igo bono totebe na rio nyagitari andu bakarotena no borogi bono igo narware to kure ngenjo narwarete enabogete nkanyora okogoro tindi kunyara gutara gukonyatiga ensemo abakroke bacho gukanyatia bono ginkoiru nyabondo nkaenda nkamenyo ekero narwo ngacha ngutara ngukururo okogoro buno yore marete ine miaka ikero bono igwana ngisana 5 klasi sana bono ekero na klasi sana ine tamwe yemo ekero na ikaka abaibori bakatebu ng'omwana uita basuchi school oroje buna abantu bagoteba nekinyuro uine riro gabekere twagatambuka bono ngore mai ngokware mutige no tware kerema kugikatakwa abaibori bakamosia ngone kerore koroche nabuko nako maganaye ngarinde ngakingokora ngacha mugakonde naru musani one akangira Homa Bay abone kere rwarite miaka iko na wene bona achireka agino mugakarinde tarita yari ngangende school otebi kwa mangana atebi okande school ngokwali ngokwali asiende kero mwako yangira Homa Bay nkabero ororo akangire se factory gite yari ya makonge bona makonga ayitukana ko tari tware kungura matwaro arekoretwa twaya pokea kurtwa kikurese kigari kirori kiri kikoreta apimwa abantu bari bakanwa abekwesto ari korosi wairwa agenda ngumbu aje korosi kibare korosi ngakora se company yo for another 1.5 years yodinda agenda school ekerobo no musungu urengo abo Mabei omugiriki aruororo mbabwate company nda aria asakurukwa nga banita wose baringo
ngagende se company ndo musungu ya chiete ya kuruka majani mingi aro igo basimigita makonge migunde menene ngabwati musungu uri gucho ngo iko akambeka nagakwanire gisongo geke nande namahete gosoma no mwaini kwa aldo naringe mu beigo akambeka ase petrol station nari kubikira kigari amaguta kutura kora school mbura class 5 watigero bono ndo bukarakari uri ninga bono ginabera school anduru jakabesa kwanyora ngutyo kwanyora nando kuigubia bono nkabero umuzungu yekera chite mungu yerusa umo assistant yo assistant manager orengo akababuna iganturubania nari nagite gutamago chakabono nkarugo mu bwakongire ngachanka egona chaka nkanga ngapana umwana ndo muntu nari oreko ndu nyuma kayetu amagiti kogenda kiricho nere ndaragenda omabe umwana nganyoro ukire osomire ire ni school ukire oyo kogenda form 1 oyo rwara kubwaje oyo gondo nyuma kai ngamena komoko bakagenda mawego technical institute ninjira mwirite bakoko na amanyamanyirire ndamangana yago era bono okorire CP uchire CP arenge class yatana kabere uchire tuwetinje isano ari sano bono kere myake wajire kwa kore binto ngamena ko gendo mwalimu ndi nare ne room yaiga mare mwakurukwa bono yorarire ngagenda nkamwira akange school ibaga lakini agande ngonyo gwatigire deisano yongo kubeka class 6 hono ngajaga kurera nkabuga nabero monene achambe kisigisi abana bali abake bakigonsekerera bono akiga ekerabe akorabo nganya kumurira ngayaya gaki agande bono ugocha bucha abana bakira isana ibirengo korabara matemu kubaira index numbers nayo kora matemu bueno ayengwate tuira ne standard bono tuji ya tagetu kombeka 6 singi juna tigirete 5 kero tamu ndangani bono agatenga isenda go konyanga 5 nakobeka lakini yango isano na handi ngajaka kurera akama wantenga nchuba no cho kora matemo go konyora ebarenga tuarenga abana barenge class yetyo ebarenge 40 agande yongo kwa matemo go namba 30 ukimagega ongo kora class 6 lakini kora abe namba 20 go chance ngari waningo tige class yeke ngade abambu ya mono ngagendo ekona iko amatemo ya kareto yiri karoro chimatemo tare go chamasakara umwarimu ari ko basokisi ko bikaransi umutense ori ke blackboard ori ka umana ko yetu oyo unchora iko bana ko ikera we miaka renga konyora kwa tuarire bono kanyora bero muntu miaka 18 ya bujare ndagerande aya ibono tera bucha tigo igwaye ngire magajire zuguru morabana abantu barenga banene lakini ndo china waste time sika ene maene binte bibi ange miaka 3 ne angene wono mwalimu akamkombeke class ya nkamana waka matemo ayu na sai no wo koma te ko to so ki gwa to akora matemo ayonsi to ga so ki to ekaransi gunse yo mote to so merurende bono iri tukuria performance na abana ba index numbers matenga to kandi number 1 ugatangana ngatangana no gende sukuru eri urari ko kunya kora umwaka uyu origere index number 1 ninkoletere certificate ya CP index number 1 ngatangana yoto so medisano nemo lakini wakora CP isano tinye so medinye ko isano to gore tikera ngwarwarete wajire kwa maguta achire kora oni maguta ibintu bindi ono isano na ibiriye ngaheta ngaba index number 1 abantu barengo bagakana umwana uko ne secondary yari narigete composition bagakumya ngaine umuntu yegesonge paka bari dictionary ngaeta ngagenda secondary ona daktari watera tuenda sumuzi boko moke turakora bonjori boburudu tumai kwirena ona no ndina wasoire secondary gwetire abantu bakumiri sana nande bona karo kari gweta nita kuchukumana nande nkalenda abantu bari kwa mono nande no paro imbokara no chikonde katogena sentunde yakabiri machumari to skena ndi TV obansumuzi kadona na Dr. Zachary Orori akotwara Omogano wa kabisa kototebiana ndi aje tukonyamba ke PhD ya mere makorera serikali nande bono useng mere kyaenda tokora no tore enero ndi TV wansu como Gusii.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi ayene bundi foreman omwenyene nyumba Gusii Nyakonda Uhuru Superstores Limited nige ukorentera bi zawadi offer kirumo buko yomo bwisimiti ya Bamburi nguvu cement Bamburi fundi cement Bamburi tembo cement wose seti tile offensive cement okugura nigora iraniriwe ekerengo gite kiebesa kirumo buko yomo bwisimiti ya nguvu okugura nigukwiranirwa chishilingi 10 seti tile offensive uiranirigwe chishiringi 10 fundi uiranirigwe chishiringi 5 nabo yesimiti ya tembo uiranirigwe chishiringi 5 buno kugurime buke menge buno kuiranirigwe chibesa chinyinge rioka asiduka ya Uhuru Superstores Limited asamange bakire simi asinamba enoti eyemo marakane isano nemo eyemo isano enoti marakabire gose obatarira samagacho a Uhuru Complex angena Safaricom imeyumu chukisi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Pimano mwanju muri Ndizi TV karone tutu bwati asomuru biru mugano ne karore tolina Dr. Zachary Orori ende tutu eru mugano akwe tunde tangana dina bono uchire skuru bwetira mate MCP weta somete biras bindabu lakini bono bwetire ngo enda kare skuru ye secondary etigara dina na chete naninga ya chete kazo enda takubwati muro biru yo muro mugano ne ndato tebi tuchukumayana hadi mirimo gya karate a serikali ibano bwetire wachire skuru ye secondary liye wachete daktari Orori bana nyote sina rangetwe ne skule kurukunga Nduru High School. Nduru High School. Nduru yo kutoka bogirango mahati. Ano na rangetwe cha. Ngona akorete form 4 ya ne kurwa. Eko na ita lakini yo wasoma kwa bedo ko kong efisi kabya mangana. Efisi wone karo ya kaya tata sinywa. Ko gerare ndoro che dikale kende nkiarenge. Na ende pati njabe tembe na etrine ndu ya renere magwegare form 2 na nje form 1 chombe chikamanya ko ibuse ito chombe jumwaga chikaibwa na ikiru mugaka semereti muse kagwa ekagwa nero ya ko ganyanga ka asara gago chagekagwa na kwa kumwana gutwakanirwa esekon igote mwako minoni gale ngo muremi mwaka igawa na bwate kagwa na bwate nebe ngombe mbi arenge kasiko ijo maide karonye tubwatia ngombe bona ye ba okuburinga yiri kurusi sike uko merorwa ego tuare ngombe bona ngombe ye ichombe chikaibwa tukababune twachuruchumba karo chaibwa lakini ndo mwaka kana gotema ninyorete ngombe ntangani yawe natukunga chira form 1 ngombe yago retwishiringi 600 ngombe kabisa litorororire liembe ekagorwa aiganto atira ntena bagera mahata omogerege tukitaka yeira wane kera yeira omugaka wonte binga yairirwe ayagenda lakini ere iyo kabano kende tikeyo nkamala kondo kanga yende ngombe litwa gwakana etamwe ntangani yokwa gwakane chishiringi chinke go 100 wanda kante binga bono nya chiatu kara chichu baadaye challenges chi fisi nti akite chikaba bake ga kali tukon moni nyo tekinde form 3 ngaseriwa kurunduru ngajanga ngaki yetu aringe borabwaria sinara tukuruka borabuji mumbwa tinda chakwaga cha buno buri mubwito anda ari bora buno buri mubwito bona karonda arenge litukeri muna menyire nde kagume ngona korabya rinde ndiyo seri nseri bono nkande kiba chabulire inde kagume mane konyora umugako gocha kundangire ogante byamu ayemumura njwa ngaki ugukurikeri etari yane ari esigwa chiete gokora magose serikali gikumbwata
Ziba tono bakaba kumenya ngandi tariana riji gutumika rende. Ani abagani bakire ka bakuburi ngakayoro ya. Orori no mugaka. Mako kumiri ngande ingori gerigo. Nje ngorigo. Inchu abantu mbarayiga bagutagite. Ngoji ngotira nukorro mu muroyo mutwanja ine sana. So bere gukirura iga manga. Ukurugo Kristobo ugeto. Nkorora nero rotwa gwa kumupira nagakira umupira gwembe. Umumuroyo ngikorigereria nkorore principle. E principle yane Yanduru. Yanduru. Abanyora yakire. Ugire mbaga gaga. Bakire bari na Kristo. Bagosioka. Inki cyoga parete. Nangende kanye kangana salidi. Ingitabu cy'umwana nkayire thinkinga korete. Bagwika mu murori omunyogere garoro kibuna abana bari onkwani nakomonyerera nayo takiru cyo kumupira nakitwakira. Nkare marende. Igora ndana abantu bayuguyire umupira tari masomo. Bagite kunyuya ngira ne school. Usome nantu akumupira etimu yane. Etimu yane igona rengo mu murabu gukumya. Bari konduka magnet. Magega igana mbai sano ngwari go. Toweta. Bono ekero wacha kunyuya. Bagate abana ari bakanatinga imichezo ya chakire bikombe bya secondary bya chakire onye magnet tayo mupiro inturwaka abari mu bonse bagate baya tigaiti amagosa akorete ngaya efisi tigaiti magnet yaje ngagenda rero bakumupira naende ngote bambe abanyasa n'umuya ezukuru nyanga kandite tamwe yamo wakana mwaganya kweva ikaweva tamwe yamo rinde ngachikokorera form 3 bono form 3 ngagenda tukakoro mupira tukairege kombe ge district etwale ngabatindi igongo akonye teti mwekere kombe etwale kombe ge district tukagenda uji Kisumwa Kakamega boys na yakite gutuma bwana nitukaira na gocha lakini nitwa itire twa ngombe tukaragira saa kama tukari mwana kumanyanyura ngombe binage kone wasirende ngacha mwako yuko bwati ngakora matemu ngakora akona kora ngaita ngagenda nawe na itirio njanta gite ngenda form 5 Lakini sikabura. Bana kwa cyabura ngagana Nairobi nendugu yano ina ayikuru nyuma nayo nyoitire form 5 urangiri gukericho. Na yarakiba cyabura ugiye Nairobi. Anje ngamubatu ugiye Nairobi rende. Nairobi bana kuriyemera. Tukaitera mu Nairobi. Ngaja ngalibaga ngaji go apply ga nganya sawa nkonyire Nairobi Kilimambogo Teacher Training College. Nairobi course yo bwarimu no mu muro yo minto nere agasoa nere KI KIC direro agasororo egasi lakini nari getwali treasury akamaganda KI esa uri agwata mangana ya science ya mange akairwa Kenya Poly gosoma agasoma ekerakura rende akera na KI na nje ngakura ku Kilimambogo ngatumwa ririkare yo twago tumugusi moya yo tabanga kero munda wasomero bwari mubona bwari mubona ngakore course ya P1 ngero mwakoreke daftari that was 1982 kero ngake gas 94 ngachaka ngawe kwa esukuru ekoro kwa ebate liri ngatieko arinya tieko asina ari pamus cyabe gutumwizo ndega ebate ezukuru ningira cyagete twarenga babiri no mugako yomo umwari morengo monene uri kunganya myaka so aba yarenga arya mutemo muhamu tukaja kisukuru yo later ngachenchugwa asenga nje Kiswahili na rengo munya sana Kiswahili and sciences KCP kwa yarire amene CP wono KCP ngo chake ya so ire bono to KCP ngo chaka bono esukuru eri nenke bagateba bya wasting umwarimu uyo moreta esukuru enene aje gosoma class 8 Kiswahili and science nkare twende mwechogori ekanare twali mwechogori ine skule gorgore deyo ri ranya tieko yesana anya tieko mumbu ari ganya mwa itakurwenjiri anya tieko mwa yeta no erenjera na maene korwororo ngaje transfer skuru ko kunya keiri aruguru ga skuru marugo ya keiri ere gutunu transfer kwa kubango transfer aya na bete myake ibere egendo kiagerete nkarwa ebate
neseng'enche batagete omwarimu oyo gosomi class 8 kwena riachire erengeni the first class 8 abanafunzi korwa ribo nento kiandusetio kebono ngaigo nagekwana ikero ndi magega ye kamera bakobwana emburaria iyo nanyore tumusubati korwa bono rindi ngakibamete nanyore umusubati aria nanyore umusubati garia bono uji wasoka kwanyora n'umuntu nanyoko byara okorro busuku ngachanga gendo ofisi ngabatebi ngamwari gokora bagankonya enabeti mujibu 2 years ngachanya keiri karona akorayu irendo rito cha kabera na bono arimboka bwao bona makubyara no ara tingunya gosoka tomena na mine ngachanya keiri korinya keiri leta ngachanga ndengoto engoto ali sinasomete no bakore bwao bono buno ngakini bono buno deputy awer mo deputy ngagende ngoto subject was so many years nasomya mathematics nasomya science Kiswahili CRE enemero ngitanga yonsi rindi lakini rende primary mato guchwata Rwanda Orori rono randu mwalimu aburipi nabagosomya Kiswahili na ndasomya Gusii onye mwalimu tayo jabana mbabego ambako kwa ke Rwanda Burundi Rwanda Burundi basirende ngajanga rwo skulu nsometie nakitenga gende iramba nande nkaire ni skulu nero gora kurukunyagoto ngajanga bo nabe no headmaster lakini gubono korwo nkagende transfer nyage skulu kunyakenogo ali maran kunyakenogo na chite skulu kurukwa Kenyoro yere harimo pako bogirango obogetutu yani Nyamira na Kisii County Hall koru hororo Kenyoro ngajankaira na nganyo ngagende school ndi gae kurukunya bikondo arioma izguru gosomia koru nganyore gasi na Teachers Service Commission na roche batangaje tikigasi kitasi batangaje taria administrative jobs nga apply uga apply gojia se kiombe kirike bali aria nga apply gasi ngakirire ndi na ko apply nka amaite mwalimu kare nka ngabona abato chaya ine abantu batanga takoja TS nagende nganyana rangiri interview ekona rangiri interview naji nakora umwako kaere insecurity ngoja kanyari ruberi yakire ekaroli yacha bona abantu bakobanga ruberi ya display oyiga akabutire gusa eriakire nanje nkarari bise gati ndikunureti ekona agenda nsemo ngari kunura nganyana ayiruri baga RTS ngagenda Teachers Service Commission nkaba deployed as akurunga inspectorate TSC engakiri yari ngipaza plaza ngabe kwasa kunga inspectorate ngajake kasi Ororo I was in charge of Unity province tiare Eastern Nairobi na coast on nebintu bya kurukwanga confidential reports colleges and high schools no confidential reports chikotoka primary mbabu atigenteke colleges and high schools kaba in church after some time umugabano yo mutanga ni Kisii County yorweto musiko ngwai gabana james elibisi maribongwa erishabo yakabese serikali akaretwa igari ya TS bune boss RCO wande karot are turendo jabantu nanje nonde hakini kwa mutanga nete kwa swase kyombe wande karo kenga na wadi moyo ekerai kari matuko make nganyoro ngirire bune personal assistant ngamogorere gas bune personal assistant imyaka 2-3 aenda akaira ni uwe agriculture akere wana ujaga akarudia sia akagenda agriculture wana nje nkagenda sakuru kwa TS ata sakunga records ngana gokore gas yore ndi TS yabu ngatigara na TS wono maita bantu mbali banjete ibura buru na bura buru tedingi ya kirase na esimule TV Ndizi na bomo kubwara iche director iche echake kuba chencha ari nganyora bato chencha chenchiri bagataka kuungira isiko ngende kwale goseta riba bosa igutu maita umukuba gachire na bago chaka manganaye ekarwada ngende kwale
I opted to go to class. Ono gatana tiangira ni. Tiangira ni class ya Nairobi ka Nairobi family ya Nairobi ngakibono kogenda kwa roti gabantu Nairobi na ende. Nkabate bibono the best option tiangenda I can teach. I'm a teacher. Na ndenga so class. Iwani transfer ya kwa baiti ngwara kwangera kwale ose. Ono na atagite ko kware mwana tengare kwa Nairobi na ande kana na retira abantu bano abana baraba ke ko imparaki. Wona endo chake kwa buri gocho. Morugi one igaro mwari munere na muretire TS bona ende na muretire ali Nairobi no hago somia na ende bono meyo jaga ndu irukwa mbara ko yone myaka ibirani ngakibono to disturbance iyo nkarora bono tigang sacrifice ye obo bisabuga no bisi ngende class whether abnande daktari asidini twenda sense memo timoko tuirana sentune yato bono deina kwa chite class ande bero beriku akore ka tujukora sentunende yagato majumari doska nero ndistibe bwansumo 5 era ntora sentunende yagato. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nagokurengera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Ense ya bono nigeganetie obumanyi bwigoro bwamangana technology. Aigano edu computers egosoira email aba nigo bakohonia na kuruo bokoreri bwichi computer ashinchirengia etanitie ya butambe mbabwate chi computer bakoneria chisukuru chi college chi abisi nonya nayo monyene aigase obokoreri kobeka tore CCTV twakora networking nabo igon kobeka tore software na kolipea pia chi computer nabo igongo supply tole chi computer na chi laptop na byonsi biribire under IT kwa chi institution mbalimbali enyorere chi laptops chi computer chi mouse chi keyboards gamepads toners chi printer laptop chargers CCTV chi camera nebinde binge tarigorioka nkuru wabare bokorori bwa CCTV installation networking wifi installation boigon korosia bare chi computer ekero chia sarekire na software installation nebinde binge nigo bare ashinyumba eyo yakarukirwe Uhuru Plaza ekorokwa bono Aliza Plaza room nambe mie yemona isano naibire imeyo muchiobo songo wosoba kiresimi ase namba enoti isano naibire enoti yemo isano isato isano na isato isano nemo inye ibere gose enoti isano naibire enoti ibere isano nemo eyemo enoti isano na isato kianda inye. Edu Computers, quality products and services at an affordable price. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Miembano wano manju muri Ndizi TV karutura somoro biro mugano wane haitu wakirambia muna karanta kunyurigereria akabise kadona Daktari Zachary Orori wete bano buraburu yabera bwo chenju kwa bera wasike mbigiriyo kuri kabarimu nando iranire airane class yato taina na irane te class ndengi kyagendede ochibusia ngajaga okore gasuna mo personal assistant wo musike ongwai bwe gavana lakini ariti yesigendo na akorete lichi kondo kanere gugwa ikire bracket gete you can retire voluntarily ngarita kurutia si voluntarily ngarikari rube ngabate bono nje na tigire gasi ino nditaye on voluntary grounds
nga na chire gocha option ero abo na boko ba seconded unabona yae utukande myaka 40 na unaja kwa seconded kurwa yes TS nje okore county lakini mono kwa na clock ile myaka 50 go chigoro bracket ile ba kwala umuntu uritaya voluntarily wana nende nkari TS tukatika na barobu nkaritaya ngaja bona abune contract na kore to nere paka buna kurete lakini na ndebo nilingo masters yane na ninkurete na ninyere ore PhD gocha bono ngaja nganya nande nyasa onkonyire na ende na kurire na graduate PhD wono nende ga otochi gukura serikali yaje gosoka igo na renga bono mune director administration aiga county government orojumune serikali go chencha wono ande new administration ya soil office wono arito to kobero uria uyo gochanera gochana abantu baya bono rende onda tebe nganya sai numuya na ikire iga mbwate degree ya PhD I can teach in the universities amangana leadership and management Karto ndake ne bebuna PhD ya ngoroja kwenye kora dangandi amangana taturubana TSC alia ocho tena wana rende tori kwenda kwale atigwira ne class osingwa wadi birengena bado ngwa wadi ndoto yao ekero ndaraji okora tuchirie karo mangana guturubana kwa tinda arora paka PhD dio na roje diri na kero kende nkore masters no na rengere tingaika lakini rendo roche na ndena ona arigere tinga matuka na kogenda nguji gwekanda senda ritaye na inchi ndwaroro igo bono ebinte byo masoma ya na rego soma ankonye guchimutwa karo na kurire gasi ye serikali na bara ankonye gasi ende korengana na ya gokonyire kiaro mondo na risikaru de komanya kwetera Omogano daktari masoma ya agokonyire neto momo yobuna kile mpaka PhD mondo medana wadana no soma no tasoma nigeweke te gwekaini lakini ngote abale abagoteba na ikina kwa na kare ng'abantu bakuyoruka nga permanent head damage mbali bagu discourage abandi ogasoma no utasoma timo kugwekana egento mutagwekanireti omayete amasomo igawa to bokonyu bonge nabura nyore kero kini nyasa gusesenirie gwachiro jake biashara bike byakinire byagareire byatwarire nibe nyinge kubwata amasomo nabo kumanya buno kumanage lakini to gedo bwati amasomo igonga buno moro motu emetenero utagete kubutora lakini moro to kubutora igoro motu lakini no twaro moro muoge meteburete nabo kuna gosemeri ngo jakonyoro mote ninje mbutore igombiyo abana gosoma boge nanke numkore abana bande bakore yusukuru baba degree ebona abwe karote abana bao ne family nero medana bonyo ndika kuchukuri umurubiri wate na tata twebede numongi na rende na boto tebina family ya omongi na nere na gitaga kore degree kurwa KU ya education na abana mbasome to yo mona ruete university ya JKUAT yonda karwa mogoroka TUM Technical University of Mombasa na bo igono yonde na kurete kurwa Nairobi no yonda gakura kurwa Nasarin wona bana bumbaro basomete igondo ni wate family y'abantu do basomo namaya eta giteto some abana basome nkoini kari ki abana basome amangana akira atari amaya bono botutukanu oborebi bwabukire ama kinya sore kikonyuegwa naende bono matensi ne ya saitani kwaro ibintu bire shaka saitani gaimugete gusaria kegorie kegeke abantu aba nne bamanyeto meaning yobugima onyore mbayo ekegorie kegeke yogegwichigo itana abantu batagita abana basome nanye neba kabero monto monene nabo gosoma masomo tangeti ngaye no monto monene ngabono tutakiri osome abantu na rujino na abantu bakogende school basoma na imwana ibisinini abaga na bangina masomo tabwati mweli abantu namaya familia abana barengo bwate daktari
Omogusii agotanga abana mbari kobaru. Abana mbari kobaru. Omuntu otagete abana nabaichana bakobamanya. Riringwa yarena inunkare mwarenge komino oyomo. Bono ririnkare naende abumba iyo bono. Omogusii agotanga omuntu bunanje bono tingo gotenga abana bane banganaika. Ko yarande igoteba po. Nabo gocha konyama minande twamendiro yo. Igo bono bari ogwasiega. Abana daktari. Eka tuendelete iga. Akorwa kortu bwari bwao. Nande wachokara kora nemireme mwakora no mugabana. Ngakioro jensema yo bwari. Ngakioro jinga kibwa kogendeti. Nanda abantu kwarasomete imbaro kuranyora bara batere daktari mwalimu ngwangonye tengakiyo. Na bange. Abande mbaro twakorana baro chief of sankira twakorana cha account na someti na ba MCA bande mbaro na someti intana ko bateba marieta mbe manyete na ubwari muno buya edatigabone muchando tubwate kaiga umwari mukare nkago chayo kuna yesa tebe tengo mubantari kusikuka bono okoro una muntu nyarebe uri muntu nyarebe ne rogo so mwana onatingwanje ai challenges yinchi arengeo Tatigarende, we have to look for ways. Yo komenya na kusurvive. Naende bone gente kia kete kutia achanga umwana igaro yubuo muntu. Kena kibono yasariye. Karaba umwana igare ko ba corrected na muibo yonde bwensi bwe kenyoro. Umwana igare ngubye community ako gambirwa na onde bwensi ga kenyore gokora rigoso na bawo gwake keranye. No muibo yurta kubea. Lakini bono igo kuno umwana bwo muntu yo kamanyoro ikiribu oneri timo gose okoretera baskari. Toro chirende bono mwana saitani ategete abana bakine umwana ari biyeka no muiburi. Daktari katwende tasumuro umugano usomugano ne ndiwa tete karkwalenge kraski ya 5 alikuwa umieto kurosoka iwobe nande inkiyoro je challenge gina ndwete ya sobo moyo lakini kwa overcome ro kwa wetire asira challenges noti nyinge Kirira nyore mono na ya ye yenero ntante mete ko ngwa bugima. Ekarona akurete egendongerya abantu obe nabantu abagusiria. Karona arengo na beto mwalimu tu ari kuriero mushara ari cash ari go chari dio. Obisia dio Kisii. Bona na nyorete abarimu bande abande ko barabere se service amatuko ngiye kindo magani. Bagote binga kai okwariro mushara ingo jokora kabunu mukungu tokora etira iga elinde twasiba yamana twasambe nyama bono njibuna ndiga maruna nyakonyu ngwanya konyu ya na ndi konyu na ndi konyu bono iga mbo manene buyenseje ongo siria marukuru Kenya mumbu temero ongo yasiri tie kara maru ni maito boyo bwaye amaruna mabe bona abantu baria nyakonyora kutamba batanga yoko mnoka buchi karanchu toenda tusambe nyama toenda tusambe nyama hotel ne yarenga ari ko runga blue in ari round about area capital timbugo chimata ari opposite agakan nkairu bono bakonje konyena na kuchibintu bide ekona iru ororo bago sawarende uri abantu bari bakoni ari ba mo ayengi okonyu bagatebo ndeginisi ndateba tasika ndatebo singa purisina binde biti maidu yate watindi fan bono nje ko bankera ngateba nga fanta bagaseka bagateba fanta ine yeri geki ine yo mukungu konywa onyoriro mwana eko kanyari geki bakansekerera ekero bansekerera nje nkalemere bono ekero limu buterinde nyamego sambwa inyameka bekwinyinge dinyangi dikuri nyama nyinge lakini kabe kwinyinge tura abantu bane ngakuminga nenyanga bigocha kuringa nyamenye habucha bono lina agenda kuchiaria akeiga ngujigucha ingusiba esodeje nganyora igo tura muno kawa ndenga ne asinga njoko na kunyifanda yoka kwara jenji kwanya kokakora kwanya nagiye ko gero kunyuga ani umuntu mbekeire aka marua ari angechanga umbekeire maka bona ngai umutu ugontukana kai kieke bono ngasoka ngora umuntu ndira arenga akangabire ngataka soka nju egendo ngera okunywa ekiya egendo kenengire ba ko nga kingfish na maruenji bono baka ndetera ngoji kunyuna haro ngai wona arwadi ngasoka nyanya medi ndiye mwaka na resi tai go
ore gocha ne gari ngatama pake saa 11 gari gochanga ne gari ngatama pa kororo na jingari ne gari ngacha hingo ikira mate sina batebia bakuruke stand bitabori yongo tara tare paringi bono ngacha ngarwaru umutu ukamenya kunya tio ryo mube botabwatirio umunyagitari onda kanga jikoni ni ngagachunywe ngana ryo rarare tokoigwa pain nkarara 72 hours ngoji kuboka ngabugire nakwete ngikone kieke ngakinkura ari kabiri ndi oko kieri nganoka abona twikara nsika nona bwate nyumba yeri bati yarenge amaro nona arenga ibona twikara stiga bone kero naba bube ibintu kia kitego nkonya wemperada yana naro nkurunyu konyanko na kogenda arengere kanisa ere fortunately za kitiko gende masomo gukiare bona ikanisa ari ekere unarwa ritingari ko iguri yogo mutu turiko gwena akajaga ntingi togende gukiaga mate bogere e crusade nero abarandi ngucha baro uchigo sabe bono mwe saitani mno saitani ngajaga kwe bacha yenko genda tole ko genda tole urujo moyo uri utataiti ko genda ko kitu kali mutu yo kanya tipakanga sibe ngori munengombe gusibwa engori ekana cyo mutu ga swaiba usibe to mutu gwe nyumba ko musengori eri yamba takabisa ri mutu ekana eko ngango hati koro ko bebisana ona ditu kali monga to kagenda ona ya to mahene to gasaba abarandi obagansabe ngatoreka nkagwena paka rero mutu ukagenda sochika ingana lya uri omwere uja sumanjo mulindi lili kyara biro byetu byari daktari uja sumanjo muri otorigereri asumuro bumana ngana lya nenda tebye ase ayo rigereri Ndizi TV eonda ko sabe omanye ngama tukana mabe chingagi jino chimbe ebinto bigenderete obobe burya bwa kwantu na Yesu ari gitabu kya Matayo 24 amatukari omwerio aikirani saitani wona imugete akungaina abantu mwegwete bikona abantu baguitana umuntu akuimuko itoyo mwabo umuntu akuimukonyenyo yo mwabo umuntu akuimuka okore ebintu bigokoreka nebibe byara akorekanire Gusii atwe igure umuntu aujiba kamwayonge ntuo itwa na family yaye amangana ayu aikiranira mabe ari omwerio igo tuarenge ko babanta bayatuliki nyasato tugekere nyasato konya tomento bugima atomente biro atorerere ki family chito especially abana babasaye to bwate bamurana abaiseke nabwo tutagiti nyasato konyere muno nabari abagosomba totiga njerin semereti nga PhD yane te guchibosa nenyore gasi musuko dituko ri nyasaba ngete igo biyamono sana na ko iro moyo to kwa moyo mbia sana daktari aseuko irali bagari audia bene goto kwanda sumuru bumwanone asante sana mbia mono manju mone na kirobira libali audia bene kuri umuru bumwanone tumina ne weekend kinsabne chalero inero Ndizi TV bansuma usiriane Brighton Makoli